ТӀаккха йоах Дала, цхьаькха хьукам белгалдеш: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. ЦӀаккха Даьлах новкъост ма тохалахь, йоах. ЦӀаккха Даьлах новкъост ма тохалахь. Дала сийсаза ваьккха, Дала къахетамах гаьна ваьккха, даим жожагӀате йоагӀаргва. Даьлах новкъост тохаш вар цхьа кераста саг ва, Даьла вац йоах цо, Дала хьакхелла дац хӀама. ШоллагӀвар мунафикъ саг ва, батагӀа мара мича аьннад цо, дег чу Даьлах тешаш вац из. Амма бакъда Даьлах новкъост теха керастал даь веце а, Ӏамалгахь новкъост техачарех ва, моттийта хӀама хьадаь ва из. Даьла хьоахавар хьа моттийта дале, ламаз дар хьа моттийта дале, хьехам бар хьа моттийта дале, сагӀа далар хьа моттийта дале, амма бакъда цох Даьлах новкъост теха хӀана, наха хьайна баркал аларе, наха хьайна тешал даре, наха дӀахьокхавалар хьо, Даьла оагӀорахьа къахетамах гаьна ваьккха Дала, сийсаза ваьккхачарех хургва хьо кхоана доагӀача къематдийнахьа. Из оагӀув лоралелахь, из оагӀув лоралелахь. Цох аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: из риъ яхари, мунафикъал яхари дега тӀадоагӀа шоана, мишта доагӀа аьнначул тӀехьагӀа, кӀормо Ӏаьржа баьдеш бийсан, кӀормо Ӏаьржа йолаш йола, шаьра кизга Ӏакъат доагӀаш дола, Ӏаьржа зунгатий когий татмо мара хоацалуш. КӀормо Ӏаьржа мрамор плита я, баьде бийса я, цу тӀа доагӀаш Ӏаьржа зунгат муравей яхаш дола. Цун когий тата бӀаргагургдац хьона, хьа а хозаргдац хьона из. Иштта дега тӀайоагӀа шоана из дукха да, лораделаш даим из дог яха маӀан да цун. Цудухьа АллахӀа хьайна хьисап далалехь кхоана доагӀача къематдийнахьа хьай дегӀа хьисап делахь Ӏа. Дийнахьа шозза хьисап деш хила веза мурд яхаш вола саг ший дегӀа, йоах боккхийча овлияаша. Сайран хье чувижача, чукхаьчачул тӀехьагӀа Ӏуйрийна сарралца Ӏайха мел даьча хӀаман болх бу Ӏа, анализ йоаккх Ӏа, Даьла, малагӀа Даьла декхар кӀалдитад аз, малагӀа наьха бехк латаб сох. Цига хье хьежачул тӀехьагӀа цу декхара тоба де метта оттаду Ӏа из. Ӏуйрийна хьагӀаттачул тӀехьагӀа сийсара малагӀа Даьла декхар кӀалдитад аз, малагӀа наьха хьакъ хьарчад сох. Хинна дале из метта оттаду Ӏа. Иштта хьо дӀаводе, кхоана хьисабе атташ де ахкъал. ХӀана, хьисап даь ва хьо хьай дегӀа. Хьай мел баьнна эшама тоба даь ва хьо, амма бакъда кечам дӀахо дӀабихьа ва хьо.